Deuh kitab macam model jih tabaca. Pakon kareuna até ka gleh. Han deuh kitab nyan meunyo até nyoe kuto. Kareuna ileumèe nyoe nur. Ileumèe nur, até pih nur. Jadi meunyo kuto até han deuh. Memang, lé galak. Ketika nyan ban jak kok cara ngon jurus, bagi watèe keuneuk peuamphon lé Allah desya-desya awak, meunan geubuka hijab ileumèe, deuh, jeuet surah hai. Tapi na ureueng nyang ploh-ploh thôn keudua na jeuet-jeuet, mantong desya. Nyang payah tu. Pakon tanyoe. Mulang nyan seukeudar untuk ikhtiari nyan tu. Na ureueng nyang hana mulang, Abu Musa hana mulang. Kan nyan kawan nyan, so, di iban hati, nyan Abu Musa. Cerita lé Yakub. Jameun na watèe geubeuet, ya, Yakub langsung galak. Sapeue jeuet peue nyang geupeugah lé Abon, mandum, mandum, mandum. Tapi dudoe watèe geuwoe u dayah droe geuh Abu geuseumeubeuet, geuseumeubeuet, geuseumeubeuet. Di kamoe kok cadang-cadang dayah jeuet meuseumeubeuet barangkapeue, mahli, meutakét. Watèe muwoe watèe hanjeuet bagai nyan meujak kiban Abu nyoe, nong, nong, nong. Pakon jeuet geuh? Ceureumen até ka geubuka. Nyang jeuet ka geubuka ceureumen até, cit bagah ju jih. Nyan kunci. Meunan cit tanyoe. Kon tanyoe han jeuet jak eu Allah, peue cit? Hijab tanyoe ngon Allah. Soe nyang hijab? Kon uroe-uroe hana taseumayang bak adat. Kon uroe-uroe hana tapuasa bak adat. Até teungku bari. Inan nyang paleng rayeuk peunyakét patéh, nyoe keuh nyoe teungku. Iya peugah hana dengki nyang patéh tu. Kadang rab mandum tinggai, ilôn pihak ilôn dun ata nyan. Iya peugah hana ria hana patéh. Nyan pajoh dari Syam, tamah beuna tu. Kon tutôp até, meutamah-tamah, meunyoe ubé nyang kana nyan ka geupeuhah ubé nyoe, disumbat laju lom, disumbat maka jih, "Man nabata minal haram fannaru aula bih." Maka jih geutôp até, até geutôp até, sapeue han lé. Beutôi. Maka untuk tateubiet, peugleh. Nyoe, boh hék tapeugleh nyoe. Lôn kata laju, teungku sama mandum. Nyoe gua peugah teungku sama mandum. Ilôn na até jih, ilôn na até jih. Nyan mandum-mandum maka bak droe tu. Meunyoe gét, insya Allah deuh teungku. Meunyoe hana gét, teutap. Nyan andai kata geubuka hijab, ai nyoe bak hijab nyan cukôp hék tabayang. Engkau hijab, niscaya engkau paham daripada sifat yang kadim itu akan ini makna. Nyan andai kata geubuka hijab, tatu'oh kiban kalam hakikat. Tapi karena hana geubuka hijab, maka hana tatu'oh kalam hakikat. Tapi, nya, tapi ata lam Al-Quran, nyan beuteuingat, nyan ditunjuki kepada hal kalam hakikat meunan. Jadi, Quran ditunjuki kepada kalam hakikat. Jadi kan, watèe geuteurimong wahyu Nabi, geuyue baca Nabi posisi lam seupôt. Man meuseu lam seupôt geutanyoe geuyue baca, kan hana deuh. Peue maksud inan kheun lé malaikat Jibril, "Bacalah, Muhammad." Sedangkan lam seupôt kiban cara tabaca lam seupôt. Sikat keubaca kan kalon, Pak. Bacalah maté beutôi. Ah, man. Man kiban teujadi geutanyoe lam lumpoe. Lé Nabi watèe, kiban meunoe. Lam teungeut. Ah, kan, watèe kheun baca lah, kiban meungiku baca surat kiban nyan. Hai meunyoe maksud baca, makna baca. Nyan baca. Tadi, tadi baca. Tadi baca. Beutôi, ya, salah hati ya. Meunyoe baca ada yang kali, ya salah hati ya. Itu surah. Orang-orang geujok baju Quran nyoe, bacalah semuanya. Geubaca, geubaca. Kan meunan ku, maka di Quran nyoe, treun jih seulama 23 thôn, berangsur-angsur, menurut masalah dalam gampông. Cuba. Kadang-kadang Nabi kan simpan, tapi nyang tuléh nyan, tuléh teuh. Nyang peugah Quran nyan. Nyan laén lom, nyan laén masalah. Quran nyan masa Utsman bin Affan jadi, hana masa Nabi. Betul. Ha. Itu kan dengan Nabi. Ha. Berarti yang diucapkan Nabi, maksud, "Wala taqrabu zina." Ha. Berarti digambarkan Watèe kana masalah, ban geu-eu ureueng leutam zina. Ujar Rasulullah, Allah berfirman, "Wala taqrabu zina." Bèk lé buet zina, nyan buet jahiliyah, buet hana gèt. Ka geubaca lé Nabi. Nyan lé peureulée sahabat-sahabat nyang deungoe kalam Nabi, nyang deungoe haba Nabi, ka geusimpan mandum lam até. Ureuëng jameun meunan geuteurimong bak Rasul, meulengket lam até. Pakon ureuëng jameun meulengket lam até? Karena ureuëng jameun hana meudonya lom, lumpui tangka. Keuneuk ka keuhidupan ureuëng jameun. Nyan teuoh keuhidupan ureuëng jameun, neueu lagée pilôk lé Saidina Umar lagée. Keuhidupan meunan rumoh. Meunyo na hareuta, meunyo rumoh na hareuta meudua na lé, geucok hareuta keu fi sabilillah mandum. Droe geuh hana tinggai, nyang na tinggai Quran ngon hadis siga-siga. Nyan dum jih. Maka peue nyang geuhafai lengket. Dudoe watée trok bak masa Saidina Utsman, krek-krok ureuëng nyoe ék singoh kan ka geupeue ureuëng nyan maken treb, maken pudar iéleumé, arti jih bék singoh karu. Kon meunan, sehingga geubukukan Al-Quran nyan lé Saidina Utsman. Awai kan sahabat-sahabat lain. Bak leupuk kurma, bak batée tuléh. Saidina Ali. Bukan Saidina Ali, itu sahabat Nabi. Gudang iéleumé. Ya. Apa Nabi, Meunoe rupa jih nyan. Nyan kan pakon teupeugah Saidina Ali gudang iéleumé nan bukon meukeunong. Karena lé Saidina Ali geumeukawen ngon Nabi. Peue nyang Nabi peubuet, Nabi peubuet na geu-eu. Buet nyang geu-eu lagée nyan mandum hadis nyan. Lé ureuëng laén hana geuteumé kalon. Na rumoh droe maséng-maséng. Jadi, watée geuwoe rumoh droe hana geuteumé kalon. Maka neupeugah Nabi, "Nyang le kalon buet lôn, Ali, Ali maka gudang." Makna gudang, meunyoe sahabat laén na teujadi masalah, tanyonglah bak Ali, karena Ali na geu-eu gata lôn buet. Oh, maka geupeugah gudang iéleumé Ali. Lôn peue masalah bak Ali? Pakon lôn peue masalah bak Ali? Karena Rasulullah ngon Ali teubuka that-that. Lôn peue na masalah bak Ali geuceurita. Bak ureuëng laén hana geuceurita masalah, bak Abu Bakar nyang sahabat karib, tapi bak Ali geupeue. Maka jih, peue na masalah dudoe-dudoe watée masa Saidina Umar, mandum tanya sama Ali. Ali bisa menjawab, karena segala buet Nabi, Nabi kan. Sehingga meunyoe perawi hadis nyang paleng jarang adalah Abdullah. Abdullah aneuk Saidina Umar. Pakon jarang Abdullah aneuk Saidina Umar? Rupa jih, lé Nabi geumeukawen ngon aneuk Saidina Umar, Hafsah. Hafsah aneuk Saidina Umar. Watée geumeukawen ngon Hafsah ngon Rasulullah, nyan lé Hafsah na adoe ngon Abdullah. Jadi, watée geuwoe Nabi keunan bak Hafsah, Abdullah lôn peue, peue nyang geuwoe Nabi hadis, sehingga geuhafai ka, peue nyang kalon hadis jeuet keu hadis, maka paleng le hadis Abdullah bin Umar. Leubeh, hai Nabi ka geuwoe rumoh nyan lagée nyoe Teungku. Lagée adék ipar ngon lagée adék awak inong nyan, dan meukawen ngon sidroe ureuëng inong. Lé adék inong nyan, lé aneuk inong tanyong meukawen, na adék nyang manyak. Man manyak nyan wajar. Kan tiep malam lam kama tanyong keunoe. Pajan tapinah haji watée taéh jaga kama, Haji Abdul Haji. Kama mi teugedi hana taéh taduek-duek dalam ngon ureuëng inong tu. Meutapoe haji. Peue taéh kalang jih. Ni dabô lidi, dabô minyeuk, ikan laén lidi kan? Ka sebab meunoe. Alah, mana manyak, ha. Abdullah bin Umar meunan saja, maka pok le lagi jadi. Berarti kan, tukang dapat tu, Ali kan gudang ileumèe. Gudang ileumèe. Berarti dari ucapkan Nabi kan hadis pula. Lhèe macam. Haba Nabi, perbuatan Nabi, iem Nabi, mandum hadis. Berarti amalkan pun Sayyidina Ali. Kon geuamalkan Sayyidina Ali nyang na kalon. Nyang na kalon. Ha, sehingga jeuet keu hadis. Bukan Quran. Ha. Quran hana Sayyidina Ali, Quran bak Nabi mandum. Peue nyang geupeugah lé Rasulullah, geupeugah. Nyoe Ali kon haba lôn, firman Allah. Geupeugah nyoe Quran. Quran nyoe, soe nyang tuléh nyan? Masa Sayyidina Utsman. Geubukukan Quran. Geubukukan, geupeusaho mandum. Sehingga teujadilah qiraah tujoh. Peugah qiraah 13. Pakon? Karena lé Nabi, watèe treun ayat daripada watèe geupeutreun firman lé Allah Taala, cara baca na model-model laén. Tam rumpok sahabat nyoe geubaca ayat, "أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون." Watèe geujak bak sahabat tu jih, hana, kadang-kadang Nabi ka meunan baca, "أنذرتهم," ka saboh hamzah, saboh tu hana lé ka geupeujak, geupeujeuet keu panyang, "أنذرتهم." Sehingga terjadilah qiraah watèe hana lé Nabi, ilôn bunoe na kudeungoe bak Nabi, kalau ureueng banyak sibat. Droeneuh nyoe ureueng gét, ureueng gét, ureueng teupeucaya, ureueng teuga hafalan, ureueng nyoe, droeneuh soe nan, Nafi', bunan, qiraah Nafi'. Jih qiraah Hafs, nyoe qiraah Ibnu Amir. Laén-laén qiraah. Tapi nyang kuat nyang tanyoe baca nyan qiraah Hafs. Kan qiraah tujoh nyang tanyoe baca nyoe, Quran nyang tanyoe baca Hafs. Meunyoe qiraah teutap keunan keu qiraah sab'ah, qiraah tujoh. Nyan tujoh boh nyang kuat ureueng. Arti jih meunoe, haba ureueng nyan kuat, artinya tiga nyata. Lagèe firman Allah Taala, peue langsung keu Nabi, ya? Bak Jibril, ya? Jibril jeuet lam até Nabi jih. Jadi dari Nabi neukheun lah katanya. Nyang neupeugah, nyang neupeumuphom lé Allah meunoe neuucapkan ngon bahasa Arab, maka jadilah Quran. Maka Quran ini menunjukkan kepada kalam yang hakikat lé Allah. Sang lé rasa hana payah katanya. Meunyoe tacok muphom sang hana payah. Sebab meunyoe tapeugah Quran nyoe kalam langsung ngon Quran nyan kalam, nyan meunentang itu, peue meunentang? Jih meuhuruf dan suara. Meunyoe meuhuruf bak Quran, tanyoe baca kiban hana meuhuruf. Ha. Meunyoe hana huruf, hana roh baca. Hana roh baca, Nabi baca, Nabi mantong manusia kan nyoe cit. Nyang hana huruf kiban cit kalam droeneuh Allah nyang hakikat. Kiban teuma, kiban dayah jih hana teutu'oh. Nyoe bit dayah teungku beuneutu'oh kiban. Meuneutu'oh dah kiban jalan jauh dayah huruf. Kalam kiban daerah dan jauh kepala mereka. Nyan payah tanyong bak budaya, bak Buya Abdul Wali. Bak soe? Bak Buya. Ada bak Buya ni tanyong. Kau ureueng hana lé dah peugah. Kan bak ureueng hana lé dah tanyong. Buya, kalau lagi kat mana? Jangan tanyong pernah. Ayah Buya pernah lé tujuh. Lapan je jawab. Ayah Buya pernah tu dalam nol. Ma ke yang ngah itu. Bahkan kan hati hana. Bukan cara jawab. Kan hana kala. Cik hana, cik hana buka hijab nyan. Tapi lafai jih menunjuki di ateueh kalam nyang hakikat. Hai sebab meunoe, ka geutanyoe barang-barang hana, ka geupeugah meunoe, "Tafakkaru fil khuluqi wala tafakkaru fil khaliqi." Pike mantong keu makhluk, bèk teumike keupada nyang meucipta. Nyan mantong ka geupeugah Nabi. Ka teumike keu droe keu mantong, peue ka pajoh, peue ka peubuet. Nyang bèk ka teumike keu nyang peugét ka hana ka teu'oh. Artinya meunoe, si hana teuhijab. Soe hijab? Kiban, kiban, payah. Ulang lah. Ci tiga tu, demikian lagi engkau suratkan nama laki-laki di dalam suratmu, maka masuk nama-nama laki-laki itu di dalam kitabmu, dalam surat, dalam kitab surat. Ada dipeugah saboh-saboh nan ureueng dalam surat, nyan nyang tamong dalam surat nyan kon ureueng soe cit? Nan teuka. Pane jak tamong ureueng lam surat nyan? Nyan, watèe tabaca Quran, tapeugah nyan kalam Allah. Peue Allah kan that kan tamong droe lam Quran nyan kon? Nyang meunan bayangan jih. Di dalam kitabmu, tiada masuk zat laki-laki itu pada suratmu. Inilah makna yang maktub pada mazhab. Peue maktub mazhab? Maka jangan engkau sangka yang engkau baca dan yang engkau hafal dan yang engkau surat itu, yaitu kalam Allah. Kon nyang tabaca tanyoe nyan, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Bèk tapike-pike nyan kalam Allah nyan. Tapi lafai nyang tabaca nyan menunjuki di ateueh kalam Allah meunan. Sebab kalam Allah hana meusuara, sebab hana meuhuruf, maka hana jeuet tapeugah nyan kalam. Kiban cit ditunjuki lé lafai nyan keupada kalam Allah. Sebab dia tapeugah bak gob hana meucre ya banyan. Nah, dan kalam Allah yang kadim itu tiada bercerai dengan zatnya. Jadi, 'oh watèe ka Allah Taala geupinah, geupeugah bak Nabi meunoe, nyan Allah Taala kalam nyan hana meucre ngon Allah, teutap bak Allah mantong. Lagèe lôn peugah meunoe, bak sini peugah sapeue pengumuman tanyoe mandum jak u Saudi deungoe. Nyan antara haba lôn teutap bak lôn, tapi lé Pak Geuchik geupeugah haba nyang menunjuki di ateueh kalam lôn. Kon hak lôn bak tamong bak gobnyan. Gobnyan geupeugah haba, haba droe nyang geupeugah, tapi haba gobnyan menunjuki di ateueh lôn yue peugah. Dan tiada bersuara seperti yang telah lalu sebelumnya, dan tiada masuk kalam Allah itu di dalam segala kitab-kitab daripada Quran dan Taurat dan Injil, dan hana jak tamong, hana jak tamong su Allah atawa kalam Allah lam kitab nyan. Kon Allah Taala, su Allah ka na lam Quran kon. Tapi Quran nyan menunjuki di ateueh Kalam Allah yang ketiga. Maka tiada bercerai selama-lamanya dengan zat, tetapi kaul yang tahqiq bahwasanya Quran dan umpamanya seperti Taurat dan Zabur dan Injil menunjuk, ia di atas barang yang menunjuk di atas oleh sifat-sifat yang karimah. Meunan lagée lam Al-Quran, meunan nyang neuanjurkan lé Allah meunan. Seolah-olah meunan dalam. Jadi, Injil dia, Al-Quran dia mah. Ya? Injil. Ya, Quran. Injil, Injil. Injil. Ha? Nyang pertanyaan laén. Meunyoe Quran hana seumayang hanjeuet mat, hari mana? Meunyoe baca jeuet, meunyoe mat hanjeuet. Sebab huköm mat, huköm baca laén. Meunyoe mat, hareuem. Meunyoe baca, jeuet. Karena tapi hana adab tu kan. Ni hana hareuem. Baca Quran hana seumayang, hana hareuem. Cuman makruh tu kan, hana adab. Nah, tapi meunyoe mat Quran hana seumayang, nyan ha, hareuem. Nyang peureulée tanyong kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil kiban. Nyan payah tajaweueb kah meunoe. Hai sebagaimana Quran kitab suci, berarti Taurat, Zabur dan Injil juga kitab suci. Sebab peuet boh kitab nyan nyang neupeutrön lé Allah langsung. Ha? Laén syariat tu. Ha. Laén syariat, jadi laén syariat. Jadi, di masa Nabiullah Isa, laén syariat. Jadi, beda sama lagi Al-Quran. Jadi, laén syariat menurut syariat masanya. Dalam kitab Zabur nanti, lagée syariat Nabiullah Isa. Nyan syariat Nabiullah Isa, dia leubeh daripada Zabur. Nyan, peue na cerita Nabi Adam, na, ha, nyang na, na. Ha, meunoe, neupahami meunoe, meunoe mantong. Ha, ubena asoe Taurat, ubena asoe Zabur, ubena asoe Injil, na lam Quran. Tapi segala nyang na lam Quran belum tentu sempurna pada Taurat. Nyan surah. Dan kitab nyan ka bercampur. Pokoknya nyang keu, peue nyang na lam Quran, gohlom teuntée na bak Taurat. Tapi segala isi Taurat, Zabur dan Injil, nyan semuanya ada dalam Al-Quran. Artinya begitu sempurnanya Al-Quran mereka. Nyang meunan payah neupahami. Sebab na barang nyang na lam Quran hana lagi. Nah, sebab meunoe syariat keu Nabiullah Isa jameun saboh jumpa nyang jeuet. Ya, saboh tok ni. Pakon? Na alasan masa nyan geutam kawin le, han jeuet saboh tok. Pakon? Na alasan. Mungkin kemungkinan ulée lôn secara lé analisa, pakon han jeuet kawin masa syariat saboh tok han jeuet leubeh. Karena lé Nabiullah Isa hana ayah geumat. Maka jih, bék peupeusakét até ma. Ka peusakét até ma teuh, meunyoe tameukawen le-le, roh tapeusakét até ureueng inong, saban lagée tapeusakét até ureueng chik. Maka jih, saboh sagai. Aneuk masa Nabiullah Musa, nyang jeuet meukawen hana batas. Jeuet meukawen, jeuet meunan galak. 2000 boh meukawen nyan. Hana batas. Pakon jeuet meunan? Na alasan cit. Peue alasan? Nabiullah Musa tinggai umat geuh 40 ureueng. Laén pak luya. Pakon? Karena watée geujak u Bukét Tursina, tinggailah Musa Samiri. A geupeugah, B geupeugah Samiri. Sehingga ureueng watée nyan kufur. Ka hana lé beriman kepada Allah yang Esa. Bangon Nabiullah Musa ka paléh, ka seuhét-seuhét lom, gohlom ka tupat ka seuhét lom. Hai beurokon, meunyoe daki masa, beurokon dari dia nyan ka tupat mandum, artinya ka na huköm nyan. Leubeh nyoe ka seuhét lom, kajian nyoe kajian jih ko. Oh, nyoe ka paléh. Periksa-periksa, soe peurunoe, Samiri. Sehingga kiban cara ya Allah nyoe? Tobat. Kiban cara tobat? Hana laén tobat gata Musa. Yue treun lam neuraka. Peue na? Yue mat barang ngon. Ngon kiban cara? Meutak-tak. Oh, hai jeuet ya Allah Rabbi, pane tak-tak ma ayah teuh. Teunang mantong treun laju. Keuneuk peutreun surat Al-Ankabut. Geupeutreun lam ashab kalang kabut sehingga hana deuh lé. Meunan geukheun lé Musa, satu, dua, tiga, tak. Hana meurima, hana meuriyah teuh. Sekarang keunan, yang mati itulah kafir, yang selamat itulah muslim. Maka tinggailah peuet thon. Maka syariat meukawen beuleu-leu nyang kawin keupeue supaya ngat le umat tu. Jadi laén nabi, laén syariat, bék neupeusama. Nabi Adam jameun laén lom syariat, jeuet meukawen aneuk ngon aneuk. Tapi tuka segel sagai. Segel sa, segel dua, adoe ngon adék peuék, peuék adék ngon abang keudéh. Jadi segel lagèe juga. Seulang mantong. Jadi, tapi zaman Nabi hana lé. Maka jih trok